Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Малашне ҫуртсенче вырнаҫнӑ пӗчӗк кафесенче эрех сутма юрамӗ. Кун пирки калакан саккуна Министрсен Кабинечӗ улшӑнусем сӗнчӗ. Ҫӗнӗлӗх 25 апатлану вырӑнне пырса тивӗ. Йӗркене пӑсакансен йышӗ чакать. Мобильлӗ ушкӑнсем коронавируса сарӑлма парас мар тесе ҫирӗплетнӗ йӗркене Ҫӗнӗ Шупашкарта мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслерӗҫ. Ҫар училищисемпе аслӑ шкулсене кӗмелли экзаменсене халӗ Чӑваш Енре тытма май пур. Коронавирус алхаснӑ тапхӑрта Раҫҫей Хӳтӗлев министерствин ӗҫ ушкӑнӗсем регионсене хӑйсем ҫитеҫҫӗ. Чӑвашкредитпромбанка укҫа хывнисене нухрата тавӑрса пама пуҫларӗҫ. Ку миллион та 400 тенкӗрен сахалрах укҫа тытакансене пырса тивмест. Шӑпах ҫак хисепе патшалӑх страхлать. Вӗсем укҫана илнӗ ӗнтӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Ҫынсене 4 миллиард та 300 миллион тенкӗ тӳленӗ ӗнтӗ. Тепӗр пӗр миллиард тавӑрса памалли юлнӑ. Ларура сӳтсе явнӑ ытти ыйту пирки Алексей Зотиков каласа парать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче час-часах пӗчӗк кафесем уҫаҫҫӗ. Вӗсенче ҫимелли кӑна мар, ӗҫмелли те сутаҫҫӗ. Хаяр шӗвек сыпсан хӑшӗ-пӗри йӗркене пӑсма пӑхать. Паллах, кунта пурӑнакан ҫынсене ку кӑмӑла каймасть. Ҫакна пӑрахӑҫлама вӗсем сахал мар ҫӑхав ҫырнӑ. Ҫӗнӗ саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн апат ҫимелли вырӑн нумай хваттерлӗ ҫуртра вырнаҫнӑ пулсан, унӑн лаптӑкӗ аллӑн тӑваткал метртан кая мар пулмалла. Енчен те ҫак хисепрен сахал пулсан унта эрех сутма юрамасть. Экономика аталанӑвӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, саккуна улшӑнусем кӗртни Чӑваш Енри 25 апат ҫимелли вырӑна эрех сутма чарӗ. Тата 58 ҫакнашкал вырӑн хальлӗхе ӗҫлет. Вӗсенчен чылайӑшӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Чӑваш Республикинчи ял тӑрӑхӗсен комплекслӑ аталанӑвӗ патшалӑх программине те улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫак программӑпа кӑҫал ялта пурӑнакан 37 ҫемье ҫурт-йӗр условийӗсене улӑштармалла, терӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ҫакна валли 35 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. 2300 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла. Вӗсен пулӑшу илнӗ хыҫҫӑн 5 ҫул малтанхи ӗҫ вырӑнӗнчех ӗҫлемелле пулнӑ. Министрсен кабинечӗн сӗнӗвӗпе малашне урӑх ӗҫе куҫма юрать. Анчах та 6 уйӑхра ҫав районтах ӗҫ тупмалла. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн ытти ӗҫсем те пӑхса хунӑ. Ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑлатма кӑҫал 6 проект суйласа илнӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме 4 миллион ытла пӑхса хунӑ. Кӑҫал проектсем сахалланнине шута илсе ҫитес ҫула халех хатӗрленме пуҫланӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине 22 проект ярса панӑ та ӗнтӗ. Ял ипотекине илекенсен шучӗ те ӳсӗ. Ҫӑмӑллӑхпа малалла ял хуҫалӑх кооперацийӗнче вӑй хуракансем те усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Инноваци проекчӗсене аталантарасси, ҫак тытӑмри усламҫӑсене хушма тӗревпе тивӗҫтересси, наукӑпа техника енӗпе ҫамрӑк ӑсчахсене палӑртасси, ӑслӑлӑхпа тата техника тытӑмӗнче пӗчӗк тата вӑтам услама аталантармалли фонд йӗркелекен «Умник» проект шӑпах ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Асӑннӑ проекта республика 2007 ҫултанпа хутшӑнать. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсене «Каскад Групп» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗнче чысларӗҫ. «Каскад» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ автоматика продукцине калӑплас енӗпе тимлет. Кунта промышленноҫ автоматизацийӗнчи проектсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Предприяти аталанать, анчах та патшалӑх кӳрекен хушма тӗревпе туллин усӑ кураймасть, палӑртрӗ Олег Николаев кунта лару ирттернӗ май. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтупа ҫирӗп ӗҫлеме палӑртмалла терӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Ҫавӑн пекех ӑслӑлӑхпа техника тытӑмӗнчи пӗчӗк тата вӑтам услама аталантармалли фонд тивӗҫтерекен хушма майсемпе те туллин усӑ курмаллине каларӗ. Асӑннӑ фонд 17 ҫул ҫамрӑк ӑсчахсене хавхалантарать, инноваци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме майсем туса парать. Паллах, ҫак предприятине курсассӑн пӗринчен савӑнас килет. Предприяти ӗҫлет, ҫынсем хӗвӗшеҫ, станоксем ҫаврӑнаҫ. Вот ҫамрӑк ачасене те ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ грантсемпе палӑртрӑмӑр. Анчах та совещани вӑхӑтӗнче курӑнчӗ ҫак 17 ҫул хушшинче темиҫе ҫер шухӑш, ҫакӑн пек лайӑх шухӑшсем ҫуралнӑ Чӑваш Республики шутӗнче. Ҫав темиҫе ҫер шухӑш хушшинчен вунӑ предприяти кӑна пурнӑҫа кӗрсе ӗҫлеме пуҫланӑ. «Умник» конкурса 150 проект тӑратнӑ. Пултарулӑхӗпе палӑрнисене 2021 ҫулсенче хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме 500 000 тенкӗ грантсем парӗҫ. Ҫак тӗревпе усӑ курса тӑхӑр ҫамрӑк ӑсчах ҫитес вӑхӑтра хӑйсен проекчӗсемпе тӗплӗн ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫак юхӑма тимлӗх уйӑрни, ҫамрӑк ӑсчахсене хавхалантарни экономика аталанӑвне те витӗм кӳрет, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Юрий Марков. Республикӑра паян тата 46 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Чирлисен йышӗ 6398 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисен йышӗ те ӳсет. Вӗсен хисепӗ 3454 урлӑ каҫнӑ. Шел, ҫак мур ҫын пурнӑҫне те илсе каять. Вӗсен хисепӗ 50 ҫитнӗ ӗнтӗ. Коронавирус тапхӑрӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак амака 300 яхӑн ҫын ҫаклатнӑ. 200-шӗ сывалнӑ. Лару-тӑру лайӑхланать пулин те тимлӗхе ҫухатмаҫҫӗ хулара. Кунсерен 30 ытла мобильлӗ ушкӑн ятарлӑ тӗрӗслеве тухать. Йӗркене пӑснӑ 220 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Саккуна пӑхӑнманнисене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Черетлӗ тӗрӗслев мӗнпе вӗҫленнине малалла пӗлме пултаратӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗ тӗп урамсенчен пӗри шутланать. Кунта халӑх та яланах йышлӑ, суту-илӳ вырӑнӗсем те чылай. Мобильлӗ ушкӑнсем кашни лавкканах кӗрсе тухаҫҫӗ. Сыхлӑх тӗп вырӑнта пулнине аса илтерсе тӑраҫҫӗ. Тавар туянакансем те, сутуҫӑсем те ҫакна ӑнланса йышӑнаҫҫӗ. Малтанах йӗркене пӑсакансем ҫине-ҫинех тупӑннӑ пулсан, паян лару-тӑру улшӑннӑ. Дезинфекци ӗҫӗсене хӑш вӑхӑтра ирттернине, кӗлетке температурине виҫнине палӑртакан хутсем те пур. Маскӑсем тӑхӑнаҫҫӗ, тӑхӑнман покупательсене маска тӑхӑнма сӗнетпӗр. Дезинфекци кашни 2 сехетнех постоянно уборщица сӑтӑрсах ҫӳрет. Хамӑр та постоянно перчатка, маска. Ку лавккара тӳлевсӗр маскӑсем те, дезинфекци шӗвекӗсем те пур. Тирпейшӗн яваплисем вара карҫинккасене те ятарлӑ шӗвекпе сӑтӑраҫҫӗ. Строительсен урамӗнчи пысӑк сетлӗ лавккара 111 ӗҫчен 3 сменӑпа ӗҫлет. Паян ӗҫре 64-ӑн. Кашнинех кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ, маска перчетке те тӑхӑнаҫҫӗ. Ку йӗркене туянакансенчен те ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Пирӗн магазинра маскӑсем ҫителӗклӗ, маскӑсем кӗнӗ ҫӗрте тӑраҫ, дезинфицирующие средства тӑрас стилӗнче одноразовые маскӑсем пур. Пурте илме пултараҫҫӗ, свободный доступра маскӑсем. Пысӑк лавккапа юнашарах Ҫӗнӗ Шупашкарти пасар вырнаҫнӑ. Кунта маскӑсӑр ҫынсем ҫӳрекелеҫҫӗ пулин те сутуҫӑсем вӗсене тавар сутмаҫҫӗ. Йӗркене пӑссан тавар илекенсене ҫеҫ мар, хӑйсене те явап тыттарнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Маскисене тӑхӑнатпӑр, перчаткисене тоже тӑхӑнатпӑр. Это перчаткисем кунта веҫ, средства защиты все веҫех пур. Без масок обслуживать тумаппӑр теппӗр. Ҫынсем кӗреҫҫӗ те кунта сразу каяҫҫӗ лерелле. Эпир вӗсен кӗртмепӗр. Парикмахерскисенче вара ҫӳҫ касакансен перчеткепе маскӑсемсӗр пуҫне ятарлӑ тум тӑхӑнмалла, ҫӳҫе хуплама манмалла мар. Кашни ҫын хыҫҫӑн дезинфекци тумалла. Черет пур пулсан шалӗнче кӗттермеҫҫӗ. Хальхинче специалистсем 7 вырӑна тӗрӗслеме ӗлкӗрчӗҫ. Пысӑк кӑлтӑксем асӑрхамарӗҫ. Кунашкал систермесӗр йӗркелекен тӗрӗслевсене вара малашне те ирттерессине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Сахал тупӑшлӑ нумай ачаллӑ ҫемьесене хушма тӗрев. Шкула каякан кашни ачашӑн 500 000 тенкӗ. Укҫапа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарӑвӗпе коронавирус тапхӑрӗнче тивӗҫтереҫҫӗ. Ачасене шкула кайма хатӗрлеме укҫа-тенкӗ сахал мар кирлӗ. Ҫемьерен темиҫе ача пӗр харӑсах шкула ҫӳрет пулсан пушшех те. Кашни шӑпӑрлана кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, тумтирпе тивӗҫтермелле. Паян Чӑваш Енре 14 000 нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенчен чылайӑшӗ сахал тупӑшлисен шутне кӗрет. Ҫакӑн пек пулӑшӑва республикӑра 11 700 ҫемье илме пултарӗ. Ҫак ҫемьесенче 25 000 ытла ача ӳсет. Республика бюджетӗнчен кун валли 130 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Тата ҫакна палӑртса хӑварас килет. Заявленисене социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмсене ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫласа йышӑнма тытӑнӗҫ. Хушма нухратпа пӗр хутчен ҫеҫ пулӑшаҫҫӗ. Укҫана ашшӗ-амӑшӗ, опекунсем, усрава илекенсем тата попечительсем илме пултараҫҫӗ. Заявленисене юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен ҫырмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗччен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен тӗп суйлав комиссине хӑйсене халӑх шаннине ҫирӗплетекен хутсем тӑратмалла. Паян 12 кандидатран иккӗшӗ Олег Николаевпа Сергей Матвеев суйлав комиссийӗнче пулчӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн парти тӑратнӑ кандидатсен тӗрлӗ шайри депутатсене ҫеҫ алӑ пустармалла пулсан, хӑйсем тӗллӗн суйлава хутшӑнакансен халӑх шаннине те ҫирӗплетмелле. Олег Николаев суйлав комиссине ирех вӑл ӗҫлеме пуҫласанах ҫитрӗ. Комисси вӑл панӑ кашни хута шута илчӗ. 270 депутата тата 4000 ытла ҫынна алӑ пустарнӑ хутсем те уйрӑм папкӑсенче. Ман те хам енчен питӗ пысӑк тав сӑмахӗсем каласшӑн. Маншӑн алӑ паян пуснӑ ҫынсене, халь те пусакан ҫынсене, ҫавӑн пек ҫынсем халь те питӗ нумай. нумай алӑ пусакансем, вӗсен шучӗ ӳссе те ӳссе пырать. Маншӑн алӑ пуснӑ муниципалитет депутачӗсене те питӗ пысӑк тав. Хам енчен каласшӑн ӗнтӗ ҫак суйлав кампанине пирӗн пӗтӗмӗшле уҫҫӑн пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ӗнтӗ Чӑваш Республики малалла аталанасси йӗркисене, майӗсене сӳтсе явса ӑмӑртса ирттермелле пултӑр. Паянах хутсем тӑратнӑ тепӗр кандидат Сергей Матвеев. Ун кандидатурине Раҫҫей патриочӗсем парти тӑратнӑран ун депутатсене ҫеҫ алӑ пустармалла пулнӑ. Сергей Матвеев муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗ ялсенче тӗлпулусем ирттерме, депутатсене хӑйсемпе паллаштарма май туса панине ырларӗ. Малашне те суйлав кампанийӗ уҫҫӑн иртессе шаннине пӗлтерчӗ. Халӗ суйлав комиссийӗн алӑ пустарнисене тӗрӗслемелле. Саккунпа ӗҫ ушкӑнӗ 20% тишкерет. Хӑш папкӑсене пӑхассине кандидатсем хӑйсем шӑпа пӑрахса палӑртрӗҫ. 10 кун хушшинче суйлав комиссийӗ кандидатсене ҫирӗплетет е хирӗҫлет. Кун хыҫҫӑн вӗсем халӑхпа тӗл пулса хӑйсен программипе паллаштараҫҫӗ. Олег Николаев та, Сергей Матвеев та телевиденипе иртекен дебатсене хутшӑнма хирӗҫ мар-мӗн. Анчах та кунта пӗр самант пур. Эпӗ паянхи кун республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене йӗркелесе пыракан ҫын, ҫавӑнпа та, паллах, енчен ҫав дебатсем ӗҫ вӑхӑтӗнче пулсассӑн, кӗске вӑхӑтра пулсассӑн, кашни кун пулсассӑн, мана ӗнтӗ кашни кун хутшӑнма йывӑртарах пулӗ. Ҫавӑнпа эпӗ ӗнтӗ кандидатсене хам енчен инициативӑпа каланӑччӗ. Тен, вот общественный палата площадкинче тӗл пулнӑ чухне, тен, пирӗн ҫав дебатсене те пӑхса тухмалла, тен, пӑртакрах ылмаштарса, тен, каҫкӳлӗм пуҫтарӑнса вӑрӑмлӑха. Мӗншӗн тесен, вот эпӗ ӗҫлетӗп, тен, ытти кандидатсем те ӗҫлеҫ, пурне те пӗринчен меллӗ пултӑр, тепӗринчен халӑха интереслӗ пултӑр. Виҫҫӗмӗшӗн те, паллах, эпир хамӑр программӑсене ӑмӑртса ҫынсене каласа пама пултарма пултӑр. Ытти кандидатсен кирлӗ хутсене суйлав комиссине ҫитерме тата 2 кун пур. Аса илтеретпӗр, хальлӗхе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пуканӗшӗн 12 кандидат тупӑшать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Утӑ уйӑхӗнче кашни ҫулах коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлев ӳсет. Часах эпир ҫӗнӗ хаксемпе шутланӑ квитанцисем илӗпӗр. Уйӑх пуҫламӑшӗнче тарифсене палӑртакан служба хисепсене пӗлтернӗччӗ. Анчах ун чухне монополипе кӗрешекен служба газшӑн курттӑм хака палӑртманччӗ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр хытӑ каяша турттарнӑшӑн хака самай ӳстерме йышӑннӑран Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӑна чакармалли май тупма хушнӑччӗ. Паян ҫӗнӗ хисепсем паллӑ пулчӗҫ. Газ хакӗ 3% ӳсет. Пӗр кублометршӑн халӑхӑн 5,88 пус тӳлемелле пулӗ. Ку малтанхи хакран 16 пус ытларах. Ҫӗнӗ хак ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫеҫ вӑя кӗрӗ. Ҫӳп-ҫап пуҫтарас ӗҫре чи малтанах ӑна тирпейлени пӗлтерӗшлӗ. Республикӑра ҫулталӑкне 3 миллион кублометр ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнать. 3% ҫеҫ хамӑр республикӑра тирпейлеҫҫӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ май хытӑ каяша турттарнишӗн укҫа тӳлесси чылай ҫемьене йывӑрлӑх кӳрет. Ҫавна май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче хытӑ каяша илсе тухас ыйтупа ирттернӗ ларура хаксене иккӗмӗш ҫур ҫулта ӳстерсе яма памалла маррине палӑртнӑччӗ. Кун хыҫҫӑн конкуренци политикипе тарифсен служби Экоцентр пӗрлешӳшӗн пӗрлехи тариф палӑртнӑ. Пӗр кубшӑн 382 тенкӗ те 30 пусран ытла илмелле мар. Ҫирӗплетнӗ тарифсемпе килӗшӳллӗн хулара пурӑнакансем пӗр ҫын пуҫне уйӑхра 62 тенкӗ те 76 пус тӳлӗҫ. Конкуренци политикипе тарифсен службин ертӳҫи Надежда Колебанова палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ пӗрремӗш ҫур ҫулти хакран 39 пус сахалтарах. Ялта пурӑнакансем уйӑхсерен пӗр ҫыншӑн 50 тенкӗ те 2 пус кӑларса хурӗҫ. Пӗрремӗш ҫур ҫулти хакран ҫакӑ 2 тенкӗ те 46 пус пысӑкрах. Хака вӑтамран мӗн чухлӗ ҫӳп-ҫап илсе тухнине кура палӑртнӑ. Ытти чух хытӑ каяша турттарассине тоннӑпа виҫнӗ пулсан халӗ куплӑ метрпа виҫӗҫ. Ҫакӑ халӑх укҫине перекетлеме май парӗ, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Ку улшӑну вара утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнченех вӑя кӗрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Цифра экономики наци проекчӗпе килӗшӳллӗн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пине яхӑн шкулпа вулавӑша, фельдшер пунктне ҫитӗ. Шомик ялӗнчи фельдшерпа акушер пунктӗнче пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пур та ӗнтӗ. Пӗтӗм яла медицина пулӑшӑвӗ паракан фельдшерсем халӗ хӑюллӑнах электронлӑ карттӑсемпе ӗҫлеме, районӑн тӗп больницине приема интернет уҫлӑхӗ витӗр ҫырӑнтарма пултарӗҫ. Пациент хӑҫантанпа чирленине, унӑн амбулатори карттине те кирек хӑш вӑхӑтра уҫса пӑхма май пурри пире валли пысӑк ҫӑмӑллӑх, палӑртаҫҫӗ фельдшерсем. Вӗсем кунтанах ытти тухтӑрсемпе ҫыхӑнса сӗнӳ-канаш илме те пултарӗҫ. Лазер принтерӗ пурри те тухтӑрсене кӑна мар, халӑха та ҫӑмӑллӑх парать. Анализ кӑтартӑвӗсемпе рецептсене ҫавӑнтах пичетлесе кӑларма май пур. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 77 объекта пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анастасия Федорова. Аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене вӗренме кӗрес шухӑшлӑ ҫамрӑксен хӗрӳ тапхӑр. Анчах та пандеми вӑхӑтӗнче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене ирттерессинче те, аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене вӗренме кӗрес йӗркере те улшӑнусем пур. Ҫар шкулӗсене кӗрес текенсен халӗ экзамен пама урӑх хулана каймалла мар. Внимание! Марш! Коронавирус чирне пула ҫар училищисемпе аслӑ шкулсене кӗмелли йӗрке те улшӑннӑ. Кӑҫал оборона министерствин пӗлӳ ҫурчӗсене вӗренме кӗмелли экзаменсене пулас курсантсем хӑйсем пурӑнакан регионтах параҫҫӗ. Чӑваш Республикинче вӗсене кадет корпусӗнче ирттереҫҫӗ. Кунта Питӗрти ҫар артиллери академин ятарлӑ ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Тӗрӗслевсем икӗ пайран тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш кунне абитуриентсем вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ, иккӗмӗш кунне нервӑпа психологи тӗреклӗхне пӑхаҫҫӗ. Кайран вара патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен пӗтӗмлетӗвӗсене шута илсе вӗренме илӗҫ. Эпӗ хам Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Михайловский ҫар академинче 2001 ҫултан ӗҫлетӗп. Кашни ҫул пирӗн патне пӗр 10-15 Чӑваш Республикинчен ҫамрӑксем вӗренме кӗреҫҫӗ. Ку ҫул коронавирус пула отбор испытанийӗсем кашни регионта пулса иртеҫҫӗ. Михайловский ҫар академийӗ Шупашкара килме май пулчӗ. Иккӗмӗш эрне кадетский корпусӗнче абитуриентсемпе ӗҫлетпӗр. Кашни кун абитуриентсем хӑватлӑхне, тӑнлӑхне тӗрӗслетпӗр. Вӗренме кӗрес текеннисем питӗ нумай, усӑм пурте питӗ лайӑх настроенипе килеҫҫӗ, экзаменсене питӗ лайӑх тытаҫҫӗ. Вӗренме кӗрес ӗмӗтлисен хушшинче каччӑсем кӑна мар, хӗрсем те пур. Кӑҫал оборона министерствин аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене кӗме шут тытнисем хушшинче 33 хӗр. Пӗтӗмӗшле вара юлашки ҫулсенче хӑйсен пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарас текенсен йышӗ ӳснине палӑртать ҫар комиссариачӗ. Эпӗ халь 11-мӗш класс пӗтертӗм. Военной академине кӗрессине ман ӗмӗт ҫуралчӗ ҫиччӗмӗш класранах, мӗншӗн тесен эпӗ ун чухне юратнӑ ҫӳреме Зарница районӗ вӑйӗнче. Ман военной професси килӗшет, мӗншӗн тесен военныйсем вӗсем питӗ дисциплинӑллӑ. 5 ҫул вӗренсе пӗтерсен военной профессипе пурнӑҫ ҫыхлантарса ӗҫлесшӗн. Аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсен йышӑну комиссийӗсем ҫурлан 10-мӗшӗччен пӗтӗмлетӳсем тӑвӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен вара пулас курсантсен суйланӑ вӗренӳ ҫурчӗсене ҫитсе вырнаҫмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Федорова, Юрий Марков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.